Aku lagi ngedit video guys. Mau lihat gak videonya? Aku sneak peek ya. Kaget ada yang ngorok juga. Ini beneran ngorok ya? Ini kalian denger ini. Kalau bukan ngorok ini apa, coba kalian denger deh. Ini horor banget, ini yang terhoror ya. Do not disturb dulu bentar. Sabar ya, ke pause dulu ngoroknya. Suara ngoroknya ada 2 orang loh, keren loh ini. Kok bisa kayak gitu ya? Ada 2. Ada ngorok yang sama yang Iya, kenapa bisa kayak gitu? Ini lu setel. Enggak, itu satu video doang, Win. Satu video? Satu video ini Kok satu. bisa kayak gitu? Gak tau ini ngoroknya ada kayak 2 dari. Tuh, denger gak ada kayak 2 dari 2. Tuh. Ngelek ya katanya ya. Ngelek ya? Bisa tidur gak tuh kalau ngoroknya udah begitu? Nggak bisa kalau udah begitu. Cuman sekarang Selalu Jessica tidur duluan. ya hampir. Ayo lanjut cerita Jessica. Jadi dulu pas SMA aku pernah kerja jadi SPG di Tenggo PRJ pertama kali. Terus pas masuk dari situ kita tuh masuk ke dalam grup gitu loh, isinya tuh freelancer semua. Terus ya udah dong, tiap ada kerjaan aku lamar. Dari jaga booth bazar, booth es skating, terus abis itu booth jualan tali sepatu, jualan makanan, minuman, pokoknya semuanya deh aku ambil deh. Daripada nganggur, tapi Kamu sikat waktu itu. iya, daripada nganggur kan anak SMA kan nganggur ya. Sabar, kamu waktu itu pertama kali kayak gitu, pertama kali kerja itu diajak siapa? Diajak temen aku di SMK. Bukan yang aku nyari, cuma aku diajak. Pas aku diajak, aku pikir, ih dapetnya lebih banyak ya daripada uang jajan gua. Iya. Iya, terus abis itu pas aku abis rutin kerja, duit aku jadi bingung uang jajannya tuh jadi nggak apa ya? Jadi ini sih kayak udah deh, pak nggak usah kasih uang jajan lagi. Jadi udah bisa kerja sendiri deh kayaknya. Habis itu? Terus habis itu aku pernah juga jadi model katalog, pernah juga jadi peserta wawancara. Jadi kayak kita diwawancarain jadi peserta riset, terus dapat 200.000. Terus pernah juga jadi model make up, jadi agen asuransi. Kalau sekolah sama kerja gimana bagi waktunya? Ya kerjanya Kerjanya di tuh hari weekend nih biasanya. Jadi kan ya? aku sekolah kan Senin sampai Sabtu jam 12. Nah, aku tuh kerjanya Sabtu sama Minggu. Sabtu tuh mulainya dari jam 1 siang atau jam 2 ya. Bebas sih, terserah aku. Karena aku udah reguler kan. Ya udah deh Sabtu sama Minggu. Terus Reguler kadang apa yang maksudnya? udah rutin. Oh. Jadi ya udah sesuaiin aja. Kalau misalnya lu masuk jam 1, pulangnya lebih awal. Kalau lu masuk jam 2, pulangnya lebih akhir. Terus habis itu aku kadang-kadang ambil job yang hari biasa tapi malam juga. Terus kadang-kadang aku bolos sekolah. Ya. Iya. Tapi pas bolos sekolah ya, gajinya sehari 2 juta, Win. Hah, itu kerja jadi apa? Jadi model katalog, model baju. Oh, yang itu ya? Yang di website itu kan? Iya, di website. Apa ya namanya? Aku lupa dulu. Sell stock. Iya, sales stock. Oh, oke. Awal bikin video. Jadi pas lulus SMA itu aku daftar satu kuliahan nih sama dia. Kita masih pacaran. Cuman mama papaku tuh kayak wanti-wanti aku, kamu yakin mau kuliah? Kalau kita sih sebenarnya lebih nyaranin tuh nggak usah kuliah, yang penting kamu belajar aja atau langsung ya terserah kamu lah maunya gimana, bener-bener terserah.
Tapi kamu yakin gak mau kuliah? Jangan sampai kamu putus di tengah jalan ya. Itu kamu mama papa bisa marah sekali ya. Terus sebagai anak yang tidak pernah dimarahin, ya aku takut dong. Terus aku pikir-pikir kayaknya aku kurang cocok dengan perkuliahan deh. Terus papa mamaku tuh bilang, kalau kuliah tuh sih papa dulu ya kebanyakan main sih daripada belajarnya. Kalau kamu mau belajar, kamu bisa belajar sendiri. Terus kita kan udah daftar bareng satu kuliah jurusan. Akhirnya aku bilang deh, udah deh, jadi nggak kuliah. Jadi tapi masih bingung mau ngapain. Terus habis itu ya udah deh, aku kerja aja yang sedapatnya aja yang nawarin. Aku akhirnya jadi sales jewelry. Terus itu kan kerjanya 12 jam ya, seminggu 6 kali. Aku tuh bosan guys. Kamu bosan waktu kerja di situ ya? Iya aku bosen, soalnya nggak boleh main HP, sama pelanggannya nggak banyak kan kalau jewelry, jual diamond gitu kan. Diamond asli ya, bukan diamond Mobile Legends ya. Terus aku tuh kebanyakan bengong, makan permen. Aku tuh jenuh, nggak mikir, cuma bengong. Aku mau layanin pelanggan belum boleh karena masih baru. Akhirnya aku kabur. Kamu nggak ditahan ijazah atau apa waktu itu? Kagak lah. Kagak, gak ditahan ijazah, gak ditahan KTP atau apa, enggak sih. Berarti nggak kuliah. Terus abis itu aku abis jadi sales jewelry itu pas banget kokoku tuh baru bikin video yang warna merah itu logonya lah. Terus aku lihat, wih dia dapat banyak kali duitnya. Beda dengan aku ini, aku kerja seminggu 6 kali 12 jam sehari. Kalian kalikan itu berapa? 12 jam sehari kali 6, 72 jam seminggu. Dia ini, hello guys, kok duitnya lebih banyak dari aku? Kayaknya aku kerja lebih keras deh, waktunya lebih lama. Terus yaudah deh, aku ngambek guys, aku nggak mau kerja lagi, aku kabur kan. Terus aku jadi model make up. Akhirnya aku pas jadi model make up, mama papaku tuh bilang, udah kamu ikutan aja. Kenapa mau ngomongnya miring? Karena bibirnya miring. Ya udah kamu ikutan aja tuh bikin video. Terus aku tapi kan nggak pede kan. Terus ada cerita lucu gini guys. Jadi malu ama bikin video orang dada jelek. Gitu kan. Ya namanya insecure lah. Terus mamaku bilang gini, justru bagus, dari jelek make up jadi cantik. Makanya kalau kalian lihat video pertama aku tuh video make up guys, aku agak bingung sih harus seneng atau sedih dibilang justru bagus, dari jelek jadi cantik. Ya udah deh, akhirnya aku bilang gini, ya udah deh, walaupun aku nggak gitu pede bikin video, aku coba deh setahun, kalau misalnya nggak berhasil aku mau kuliah aja. Ternyata Tapi kamu kuliah juga waktu itu? itu bukan kuliah, sebenarnya itu kursus desain. Tapi kan bisa dapat D3 D apa gitu kan? Enggak, yang punya aku enggak. Aku cuma kursus doang. Udah deh guys. Akhirnya itu awal mula aku bikin video. Pas awal video trending itu video apa? Video 24 jam makan warna hitam. Itu yang paling banyak. Kalau 24 jam pertama kamu apa? Itu 24 jam makan warna hitam. Itu yang paling pertama. Tapi sebelumnya ada lagi video yang juta-jutaan viewsnya. Prank tabi-tabi meninggal. Prank akunya gitu. Terus tabi-tabi kayak itu video yang paling banyak yang nonton awal-awal. Yang pertama Samyang katanya. Tapi Samyang itu kayak gak sebanyak yang prank tabi-tabi itu guys. Sama yang 24 jam warna hitam itu banyak banget itu yang suka 24 jam hitam itu. Awalnya aku gini tau guys, pas bikin yang 24 jam warna hitam itu kayak aku tuh selalu punya trust issue sama diri sendiri. Oh iya, cooking mama juga mirip-mirip sama 24 jam warna hitam. Aku tuh selalu mikir gini, siapa coba orang mau nonton orang makan warna hitam sama 24 jam. Malu uploadnya malu. Kontennya gak jelas banget sih. Tapi padahal itu aku ikutin konten luar negeri juga sih, bukan aku yang bikin ya. Tapi ternyata rame. Jadi kesimpulannya, kalian jangan ragu kalau mau ngelakuin sesuatu. Kalau misalnya kalian udah ngerasa gak nyaman, itu berarti kalian udah keluar dari comfort zone kalian. Jadi kalian udah ada di jalur yang benar. Kita harus sungkem sama Jessica Jen guys. Enggak. Masuk IGD makan Samyang, kagak ya tuh masuk UGD makan pakoi.
Gimana rasanya punya mertua, Jin? Rasanya punya mama 2. Dulu pas lost contact, Erwin pernah nonton YouTube-nya Jin? Pernah. Pernah lah pasti. Video Dare itu yang inisial Erwin iya. Soalnya ditanya gitu kan, bikin cheese salting kok, ayo. Aku mana bisa disuruh kayak gitu tiba-tiba. Coba tatap mataku ya. Bikin salting. Gak bisa. Gue Erwin yang salting. Aduh. Dulu kalau kalian makan di luar, Jess atau Erwin? Ini juga kesenjangan sosial nih guys. Maksudnya apa? Dulu kalau makan dulu Jess atau Erwin maksudnya? Dulu kamu inget gak? Dulu ada momen kayak gini yang, jadi kita tuh mau makan apa, cuman kayak kita hitung-hitung duitnya gitu loh. Terus yang kita hitung semuanya uang kamu. Terus kamu bilang ke aku gini, aduh uang aku udah gak cukup, emang kamu udah gak punya uang lagi? Iya aku udah gak punya lagi, uang udah habis. Jadi pakai duit dia semuanya guys, walaupun dia masih sekolah. Dia katanya nabung buat pacaran. Dulu aku inget banget tuh, aku rasanya agak-agak gak enak yang, Gak apa-apa. jadi dia bilang gini, aduh duit aku udah gak cukup, emang kamu gak bisa tambahin dikit atau kamu gak ada gitu? Ya udah gak ada. Kayaknya aku lagi nabung buat beli tas kamu ya dulu. Dia ceritain yang itu so sweet yang, Apa? Nanti kok dibilang gitu lagi. ya udah gak Kok usah. bisa nabung pakai uang jajan?